Kahapon. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Marhay na hapon, uya po ang detalyes kanalas 4 bareta sa lado nasyonal. Uminabot na sa 4,246 na pasaheros, drivers as in cargo helpers and stranded sa maniba-ibang pantalan sa nasyon dahil sa Tropical Storm Auring. Sa datos kan Philippine Coast Guard o PCG, maabot sa 75 vessels sarong motorbangka, 1,804 rolling cargos ang stranded sa Northern Mindanao, Northeastern Mindanao, Eastern Visayas, Western Visayas, Central Visayas as in Bicol Region. Nasa 94 vessels as in 56 na motorbangka ang daig tugutan na magbiyahe. Kadaklan sa mga pasaheros hali sa Eastern Visayas as in stranded sa pier sa Liloan Ferry Terminal, San Ricardo, Santa Clara, Baluarteco, asin Dapdap. Yan po ang alas 4 bareta sa lado nasyonal, pinagsurat sa newsroom News Director Edwin Peralta, sa Technical Control Bonjing Tanay. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Cobra Energy Drink, Cobra Energy Drink, angat ang lakas mo. Maggie Supreme Sarap, going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Farex B Complex, help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Downy, bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DCGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadagog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na medyo nagdataga uran-uran pang kahaponon. Lunes ngunyan, petsa 22 kan bulan na Febrero 2021. Laog kita kan Tiempo Quaresma. Ang pagrespeto migiraray sa gabos na miyembro kan familia, kasabay dyan ang samuyang pagpagiromdom na dai kita magpuknat sa panarig sa amang Diyos na malampasan ta na ining problema sa pandemya darakan COVID-19. Kami po naglalaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon. Ano tabian sa indong pinagmimeriendahan, masiramon ngunyan sampurado. Igwa pa man ngunyan junin nagsasampurado. Igwa pa man ade sampurado. So pipagaan-bagaan ki, bakong pigbubugtakan yan ki natok yun. Gata. Pagkatapos may so, ano nga po kay itong asuka, gatas na malapot, evaporada. Tama ba? So malapot na gatas, imbis na asukar, malapot na gatas. Libong ako kaan kung arin an evaporada, buda kondensada. Evaporada gayud, so medyo malapot, ano. Si Ramon bagan, ipalaman mo man niya sa tinapay o sa pandesal. Pagkatapos, igwa kanin inihaw na tuyo, so may kiskis. Partner yan tabi, ano.
makagutom. Mula mang tabi ka mo dyan sa Legazpi, kumusta ang sitwasyon? Pati naman sa Daraga, Albay District area. Uy, si Pading Mike kang DCTV, marhay na hapon, balingoy, Isus, isaw-saw mo mananggad sa lana na may asin budalada. Pading Mike, iyan ang mga the best talaga. Lingaw mo ang bata mo kung na yan ang mirinda mo. Pading Mike na dyan sa DCTV, marhay na hapon tabi sa Indo. Kumusta na Pading Mike? Long time no see. Ano? Yan ba si Kikagawad Bong na Logronyo? Paborito yan ni Pading John na may gatas na sampurado. Uy, da, John, sabi ni Bong na Logronyo ni Kagawad, kang Boys and Paints, the number one paints. Kagawad Bong, maray na hapon tabi sa imo. Approved da, sabi ni Padimong Dion na Napolis, the man from Poland, diyan tabi, ano. Pading Mike, maray na hapon tabi, ano, diyan sa DCTV. Diyan sa Daraga, kumusta man ang sitwasyon? Sundo na kita ang alas 5 ang pagkahapon Bicol Target. Giriba-iba lamang kita sa paagi kan minabuto ang informasyon as katuwang ko dyan ng news team. Kompleto, Jomar sa first, Jimmy sa third, si Al sa second, sa kuya mga kompadres katuwang, si Ans Galero, si Renz Luna, Buda si Luwens na Barzena. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control, the man from Poland, June Napolis. Sa newsroom, yaon dyan ngunyan, si News Director Edwin Peralta. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Ako po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sige, yan na, nakaparada na po ang duwang report. Ilaog ta na tulos yan. Kumpadring G, marhay na hapon, please go ahead. Yes, salamat tabi pa din. Mantinidong nakapako sa red zone ng Ligao, Sinuas. May kinaraman sa ASF virus. Dahilan sa haros magkasabay ini sa notado na igwa ni na mga positive sa hilang sa Urig. Kung sa UAS, Barangay Balugo, digdi sa Ligao, Barangay Tambo, ang may latest na ASF virus positive tabi pa din. Ini ang sinabi ni Mayor Pati Gonzales Alsua, kana Ligao City kung saan na maray ngani ang point of origin ka nag-positive sa radius na 500 meter, solamente 4 na origman sa naan ginaradaan. Yan. So nakalaog naman sa langilang na 500 metros, 4 sa ng urig. 4 sa uwa sa Balugo Pito. Sa Balugo 7. O digdi tayo ito medyo may distansya nasa mayon unit. Sa 500 meter radius, ruluwa sa ibang urigan. Ngunyan, digdi sa Ligao, 4 na origman sa nata. Duman sa kapalibutan kan 500 meter radius, dahil man ki mga tangkal ki orig. Yan, sige. So, ngunyan, may instruction na ng alkalde na bawal na magluwas sa barangay. Na naman na orig, bawal ipabakal, kumbaga lockdown ang barangay. Sa ngunyan na ipamaintindihan ni Mayor Alsua kung paano nalaog ang tambo ni ASF virus, mantang digdi sa Ligao, baliduan ng barangay, ang deklaradong infected kan ASF, ang barangay Paulba, asin ang barangay Panduay ning barangay Tambo tabi pa de. Roger, subat ako na libre na bagang 3rd district, nakakonsentra na sa naduman sa 1st district. Ngunyan, nalaogan so 3rd, ano? Ligaw, Budawas, over? Dati nang nalaog ini. Iyo. Dati nang deklaradong red zone ko di nagalat-alat na sana na magbugtak na nga ni Sentinel madali na kuta na iyo kundi yun na naman igwa na naman so inot sa UAS pistola nasundan sa Balugo. Roger, Aro sunod-sunod na ining Ligaw kaya yun naman ini an pinag-aaditan ba magurulak kita na naman ini kaya sa ngunyan pa siguro so mga may uriga, ang problema to sa may mga urigan tabi pa, di respose na. iyo nga ni, iyo nang pigsabing, panic
selling. Panic selling na talaga ata. Buda, isipon mo pa de, kung napipirita na ibenta kan mga nag-aatama ning urig an sa indang urig na buhay, may posibilidad na hababa ang presyo kan sa indang pagbabakal ka. Yan. Oo, oportunidad din sa mga buyers. Araw mo pa Urig. di, sa tabako, araw ka na nangyari. Pero pag abot sa merkado, ang Ang kawan presyo, ng presyo. paliog man giraray. Tamay iisip nga yan, kulang supply. Iyan ang problema. Diyan, somewhere along the cycle, pasiring duman sa displayhan sa saudan, gulpi ang nagsasamantala pa de. Dakol, Iyan. dakulan mapagsamantala. Yan, samantalang pag luwas duman sa farm gate, digdingan ni isa daraga, paminsan, ang kilo, hababa na kan karning urig na buhay, kan urig na buhay. Ngunyan, maski si Mayor Crisel duman sa tabako, kan report man ni kumpadring Jomar, iyo man yan pa di, panic selling na kan mga karning urig. So gustong sabihon, the possibility is, hababa ang presyo kan so nagpapabakal kan mga buhay na urig, tanganing mabenta kaysa sa kubon kang ASF. Kumbaga, naniniro na sumay urigan ta, maringaning ibibakal may sa imo. Iyo. Ang problema, Pagkakaluwas. dahil man pag-abot duman sa saudan, dahil epekto, dahil nagbagsak ang presyo. Dahil man, nagbagsak ang presyo, tanira-rason sa imo, may iisip ko lang supply. Ay, sus Mariosip. Kuhan oportunidad na plus sa demonyo na plus. Iya baga, Oo. sa totoo. Sige, oh. Dakulan minaganan siya kay ni, Iyo. narong sa kining pasistema tabi pa de. Oh. So, hindi kung paano kay ni ma-action ang Department of Agriculture. Although sa aga, yaon digdi sa 3rd District si Regional Director Rodel Tornilla, Yan. baka matawang kita nin pagkakataon, makahuro niya to tungkol sa bagay na initabi pa rin. Iyo managad. Takaipuhan na. There's so much injustice sa tuyang mga end consumers, kumpadring Jimmy. Dahil lamang kita, dapat ko tanata, barato na duman sa farm gate ang buhay na karning urig, naturalmente dapat iganing efekto man duman sa selling price na kang kada kilo kan karning urig na. Correct. Dahil nangyayari, so grabe ang nagasamantala somewhere along the way. Correct. Yan, susma. So dahil taman mabasol pa de, so nagdi-display nin karne dyan sa udan. Dahil mo man O mabasol. tayo ito ang receiving end man sinda. Yeah, so between paghali duman sa primerong kamot, pagluwas sa farm gate kan urig, sagko duman sa ultimo kamot bago bumagsak duman sa saudan, diyan ang problema. Correct. Oh, duman day nakakalaog ang gobyerno kung paano yun makontrol. O ang sarap pa nga ning hapot diyan pa ding Jimmy, kung bumilta pa daw ini sa dating presyo kay ito kanda ipang ASF, oras na mawara ng ASF. Iyusan na yan. Kung dahil na Yan. talaga. Oho, sige. Gariman sa ng gasolina baga. Yan. Pag nagtaas na yun, magbaba man dito. Na nakakabalik sa normal. Dai na minakaw ikaw pa ibaba, plus Oo. na samantala. Sige. Okay, so yan tabi pa rin sa aga, ang tabayan, kung machimpuan niya to, makuha niya to, dahil ko sa naibabanggit mo niyan ang location, Opo. nadudumanon kan regional director, sa aga, tangani exclusive sa toya, Yes. makakauro niya to ang regional director kan Department of Agriculture. Roger. Yan tabi pa rin mga dagdag niya itong information from 3rd District, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jimmy. Pareho na po ang sitwasyon diyan sa report ni kumpadring Jimmy duman sa nainot man na sitwasyon sa Tabaco City. Napipirita na yun na ibagsak presyo kan mga may sadiri kan urig. Tanganing mabentahan lamang sila kaysa sa kubon kang ASF sa urig nila. Dahil pakinabangan, igaw man 8,000 kada payo June 8,000 lali sa gobyerno pero paiyakan pa bago ma-release. O ngunyam, kumo igaw na ning panic selling. Ipipabakal na, mapipiritan sinda na maniro, ibaba sa presyo. Tanganing pakinabangan pa. So dapat ko na logically speaking, pag abot duman sa saudan, hababa man ang presyo kang karning urig, tanababakal duman sa farm gate, hababa subuhay na karning urig. But somewhere along the way, duman helpless ang tao, budaan gobyerno, yun. Igwang nagsasamantalang tudo-tudo sa demonyong sistema. Ibagad yun. Nagtitios ang tao, papalangkawan pa ning tudo-tudo. Dapat ko baba na duman ang presyo pag-abot sa merkado publiko. Dahil mo man tabi babasol yan ng mga paratienda dyan sa merkado. Tasinda, receiving end man sana kan itong so long cycle chain of yan nga ni pagbabakal kan karning buhay na orig sagkod na buno niyan, duman na yan nagakadiferensya. Helpless. Maski digdi sa ligas piyo man ang pigang halasman,
ni City Councilor Diego Obido. Biyo na ba nagpa-imbestigar kaan sa mga para tienda pinag-apuda na sa sektor agrikultura, mga paretenda ning maritatas gugulayin dyan sa Legazpi. Arog ka na nagluluwas. Barato ngayon pabakal mi duman sa bulod. Agabot niya sa ino, natay tamahalo na. Diba? Diretso ka na istorya, kumpadring Al, marahin hapon. Go ahead. Marinapon, pwede, mga patinampong daing regladong line kanal. Ang kausa kung natata nagsurupay sa tinampo, ang tubig baha, mga dugi, graba, asin baybay. Yan ang sitwasyon ngunyan, pwede, digdi sa southern area kan Legazpi. Kadabis minakusog ang paguran siring Kasubago. Ang tinampo magbuon dyan sa Albay District, patutok kadigdi sa may Tagungtong, Taysan area, Saradayoto na so online kanal dyan bade, kaya papadakula iningon yan kan DPWH. Dahil po garing natatapos, inabot naman ni na makusog na oran, kaya nagkaburotong so tubig sa Binakho na line kanal, pero dahil pa nababalda, dahil pa natatapos, kaya so ibang parte talagang nabutong dyan sa Iraroma na pigigibong line kanal, pero sa iba nagsurupay sa tinampo. Siri man kayo pa di ang sitwasyon, digdi sa iba pang parte kan na mga tinampo going to nito. May mga lugar na bakwareglado sa line kanal, kaya siyempre ang tendency kayan, mahanap nin lulusutan sa tubig, minasurupay sa tinampo. Ang mas malala, o digdi sa Sitio Pulot, ang barangay tayo sa nalita na ining pig-informar sa mga concern na sila lang din pinabulit dahil imbis na maray baga sa tinampo, dahil dati tubig babaha, kinalkal ini pa di, ginibuhanin panibagong tinampo na haros iyo man giraray asin ibaba palugod imbis na lang kawan baba sa tinampo Iyo so ginudak-gudak na tinurtumbok nin dakulao na perno. nga tugbok ko na ito ibong-ibong na pati sinot bagang reklamo ka ni kan mga motorista tayo ibong-ibong talaga Iyo. dahil lamang ininot so sarong lane talagang inubos rinaut so dating maray ngunyan sinalidahan ki paril giraray pero ang problema ibaba sa tahaw nakailing ka na ki tinampo na anbaha sa tahaw. Iyo dapat nga ni bagang tinampo kung kinobserver kita, ang tinampo baga kumpadring Al, sa tahaw, halang kawang ilibasyon kaan. Correct. Pagbaha nga ni baga, may teknik pagbaha kung yaong ka sa syudad o kung ano nag-agi ka sa tinampo ka syudad. Sa tahaw ka umagita, medyo hura babaw dyan. Tahalang kawang ilibasyon ka ayan. Hindi, baliktad. Kung sumago, pag-agi ko nga nag-agi ako sa gilid so tahaw. Iro mo na sa tubig. Dahil nga tinambong araw kayo na iyo yan. Only pulot, Sitio Pulot, Taysan. Iyo. Kaya sigang ngurop-ngurop ka na motorista. Kasi daw ngayon engineer kayo na kasi daw ang contractor ka na garo baga sa grade 1 na pakasabot ki inda. Basta araw kayan. Tama, iling mo man talaga ang sitwasyon ba ni? Ginibuan man sa akin ki sidewalk. May sidewalk siya, pero anday mo maintindihan kung siya nag-aagiso. Dahil bang kuhaan sa Irarom, malangani sa tubig yan sa tao kang tinampo. Yan ang sitwasyon digdi pa de. And yun na nga niya, sa mga ibang parte kang tinampo, may mga nagsurupay na tubig dahil yan an kadaklan haros kan mga tinampong ini, dahil kiarigladong line kanal na pangapudan kan mga obserbador, mga motorista, na sana matutukan ini kan DPWH na ang kontraktor bago man lamang i-acceptaran mga project na araw kani dapat areglado ang line kanal pag-araw kani minaoran minaluwas ang katotohanan Roger to the napalpak ang project yan ang mga informasyon na dirigis sa Southern area kan Legazpi Alarmario DCGB. Salamat kumpadreng Al sa mga dagdag na istorya hali dyan sa southern sector kan Legazpi.
maray na hapon kay Batag. Isus Mario Sipsus ako yung amigong tunay. Si Pading Roji Jojo Banana Abril, former city councilor, Batag. Maray na hapon tabi isa mo, sir. Ano daw kung nakaantabay ka pa? Sabi ni Konsyal Roji, kondensada ang gatas na mapulot. Ay, kondensada pala nito. Ano? Yan. Kondensada. Yan. Tapos, nakataas so sa rong bitis mo, habang nagroroprop kan sampuradong may pangtulak na tuyo. Iyon agad sudadali mo tabi. Batag. Jesus Mariusep na si Ramade. Batag, maray na hapon tabi isa mo. Mga noorin ta, pasyaran ta ka naman dyan. Jun, mag-iba ka dyan. Kitang dua. O, sige. Dumanon ta naman si Batag dyan sa iyang Tobatols. Walang yakad yun. Paano kayo ni Batag? Mapasyar na kami ni Dion. Pero may Tobatols. Ugun man, ang merindala ni 8753, pinakro na Batag. Gunmuan. Si Ramex, pinakro na Batag. Pagkatapos, maray na hapon da sa nito. Grabe an oran. Sige tabi, ingat-ingat lang tadara yan kaining bagyong si Auring. Yan, si Manay Auring. Sir Pio, an parabakal na urig, iyuman lang po para tienda dyan sa karnehan. Igwa man talaga kaayan, Naso parabakal kan buhay na urig, iyuman sa nasuyaon dyan sa karnehan. Anytime Diyon, sabi ni Batag, sinasabi ko sa iyo. Sige tabi, Sir Roji. Sabi man ni Papa Jer na Ludovice, so best friend ni Bunjing Tanay. Good PM po, Papa Pio. Miss you po. Papa Jer, sikreto sana. Siper. Papa Jer, siper. Balingoy duman kay Pading Mike. Nalingawan ko sa apelyido ni Pading Mike sa DCT. Ano nga sa apelyido? Nasa puro kandila ko. So apelyido ni Pading Mike, palibasa dahil ko na nagagamit in dila ko pa. Kusiton ko doon, nasa puro kandila ko. So apelyido ni Pading Mike na taga DCTV, si kumpadre ko. Ay, palibasa lang naghilingan Pading Mike. Iyo man talaga ang parabakal kan orig, siya man lang ang paratindakan baboy. Di ko narugaan, diit ang chain, pagali duman sa farm gate, diit ang kuro-connectar bago makaabot duman sa udan, Puerte Serpio, sampurado with tuyo, sabi ni 2175. At sinasabi ko sa inyo yan, tuyong pinagdrag talang sa oras, talanganin June kita, nagpapod na kuning report, time check kita ha. So, yan po muna ha. Standby muna tabi Luwens. Inabot kita ka sa tuyang oras nin pag-acknowledge. Oras Pilipinas, alas 4:30. An oras hatod sa Indokang Rexodol Forte. Lakas banat sa apat. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thank you so much, June and Bunjing. Diretso kan mga istorya. Nasa linya si Luwens na Barcena. Luwens, marhain hapon. Please go ahead na. Salamat, Sir Pio. Pinagpupunan ng yan kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office na i-implementar ang planong pagtugdok nintig sa sabing Duterte Highway sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Ini makalihis na mano parang kan DCGB News mismo digdi sa Barangay Hall kan Buyuan ngunyan pa sa ng pagkahapon na nag-urolay-ulay ang DPWH 2nd District Engineering Office Right of Way Section as in contractor na Sunwest pati naman ang konsehos di barangay sa panginginot ni Kapitan Ernesto Perez sa Kagawad Ronaldo Minya kaibaan maafektaran na residentes natag sa diri nindaga na aramon pa kung pira ang ibabayad per square meter sa gigibuho na 30 metros na hibog kan tinampo na ini na ilalapat sa taas kan Buyuan na magbabalda pasiring sa libod kang Kamalig Albay hali digdi sa may barangay Padang Asinlidong. Sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Right of Way Section Officer Engineer Jun Lupo, pinaglalauman niya na magiging magianan implementasyon kay ni asin siya nagpapasalamat sa barangay na bako masyado mareklamo kan siring na bagay ang mga residentes. Ipinagpasalamat man kan barangay Buyuan sa paagi ni Kagawad Minya ana siring na bagay tayo ni magtataonin dakulang turismo asin komersyo sa saindang barangay Susog sa iya asin magdadagdag ang value asin development kan daga na nasa taas na parte sa Maymayon Volcano ta magkakaigwana nin tinampo. Saro pa sa idinoon kang Kagawad na magayon ana siring na bagay taso mga produkto may masakripisyo alagad mas mapapadali ang pagbaba kan mga produkto na hali sa itaas na parte kan bulkan hali sa mga paralati asin day na kay puhanan pa magkariton di Carabao para sa na maging kwarta ini sa Mercado Tabi, Sir Pio. Okay, ang Duterte Highway, diyan sa Buyuan ang endpoint. Siring Tabi, Sir Pio sa Barangay Padang, Tulidong. Duman sa Padang na, sundo na makonektar na digdi sa main highway na naman, pasiring sa Tabaco. Roger to the Tabi, Sir Pio. Yan, oho. Balda sa Daraga, sundo duman sa may... Libod kang Kamalig. Libod kan Kamalig. Yan, oho. Kuro-kuro nektar na yan. Roger to the Tabi, Sir Pio. So, pig-mobilize na ni Engineer Warren Azotea. Roger to that. So, sa iyang mga tauhan, sige-sige na ang lakaw kan kabos na proseso. Roger to the Tabi, Sir Pio. So, Duterte Highway. Yan, sige. Oh, taan katuyuhan palang kayo ng Duterte Highway na ini. So, mga darakulang truck, tapos so mga maberahing Manila, dahil na mag-aaragi sa National Highway, tangani ng ma-decongest ang traffic, kan mga primeramenteng agihan, partikular na digdi sa may Legazpi to Daraga area na sa kunyani sa kunyan, kung manurtaran, maski sa diversion area, piri-auto na. Iyan na mga agihan kan tinampo, lumaom kaluwens, kinaagahan sana, pag igwa na ning tinampo dyan, maski ngunyan sa nangani, na dai pa ning tinampo, plano pa sana, halangkaw na ang baluasyon ka dyan, kada metro kwadrado. Roger to that. Iyo man nga ni ang pinagpapasalamat kan konsehos di barangay. Kaso daga mi nga digdi dahil nga pinagkakatarakutan na barakalon lugod sa mga daga digdi sa isa sa inda ngayang barangay. Oho.
Ang mangyayari, magkakaigwanan ng dagdag na value sa indang kwarta dahil nababaraton kad mga muyaman na magbarakal na mga darakulang tao. Yan, mahalangkaw na ang balwasyon. Taigwan na ning accessibility. Roger to the tabi, Sir Pio. O yan pa sana, igwanan yan. Haralangkaw na yan. Naglangkaw na yan. Termina. Termina. Sige. Roger, Kaptang Tabi, Sir Pio, kampayag ni Kagawad Ronaldo Minya. Gabos pong mga taga-puyuan na inagihan sa itong pagtiwala sa gobyerno, lalo na po sa konseho ng barangay. Dahil kita dahil man kami mapabaya na masyado kita managod kayo ng proyektong ini. Sinisigurado may na iwas incentives na dapat na makuha duman sa mga agihan kaning Duterte Highway nagigibuhon ng isa itong lugar. Roger, so yan Tabi, Sir Pio, ana Kaptang kapahayag ni Kagawad Ronaldo Minya kan Barangay Buyuan, Legazpi City. Kopya. Exclusive yan Tabi, Sir Pio, halidigi sa Northern Parte kan Legazpi. Ako po, si Luwens Burse Barcena. Salamat, Luwens. Matraverse yan dyan, Padang, diretso na naman sa libod kan Kamalig, Duterte Highway. Diretso kan istorya. Nasa linya man si Compadreng Jomar Bien dyan sa 1st District. Compadreng Jomar, marhain hapon please. Go ahead na. Salamat sa Pading Pio, marinapon man sa mga paraan sabay. Sitwasyon kan panahon digdi sa 1st District, particularmente sa Malilipot, Tambaco at Balinaw. Suro sigida, diretso tabi pade ang pag-uran. Pero pino ang pag-uran, bakong makusog. Yan. Daing puro pondo. Medyo kalmado na sa mga tao dahil lang sa LPA na sana. Ibaga. Si Auring. LPA na sa ito. Uminagi sa rapo-rapo kasubago. Inagihan baga sura-purapo sinri paro. Pasiring digdi. Pasiring nang gadigdi sa 1st District section. Pero nakalma na. Iyo. Bakong arog kang kasubagong aga na dai pa nagiging LPA, tropical depression pa si Auring. Iyo. Tapos na ito target na so Albay, dakunon so nade. Kaya lang, kaibong ka na LPA na sana ini duminaray ni pagbaha. Na parte kan Barangay Bantayan kan Tabaco City kung sain Bantayan Bridge linantupan din tubig hali sa salog. Nako, matindi. Bantayan Bridge ha, linantupan ng tubig. Roger na, ini ang itinausatuya ngunya na informasyon ni Mr. Gel Mulato ang tagapagtaram kan CDRRMO kan Tabaco. Nasangon niya nasa paglilibot sa mga peligrosong lugar kang syudad. Sinabi ni Mulato na kanagihan nindaan na Bantayan Bridge. Kasubago, antop bigyan tubig dahil lang ka nasulat kan mga ragpaan na irarum kan tulay na nagkaw sa tangani na umibabaw sa tubig asin na mga ragpa manadara kan tubig. Asin na ibinulo sini sa kahalabaan kan highway. Asining sa may Bantayan Elementary School asin sa mga residensya sa mga pagtaraning kay ni. Alagad siya sa iyang pagkalkula susog kay Mulato na luya na ang tubig asin pwedeng mahubas man tulos ang nasa ibabaw kan tulay kalawag ka nagkakapira sa mga masunod na oras. Kaya man na sinabi na dinumanan ng daan barangay Oras kung sa inyaon maduman ang perming nagkakadirostroso ang dalan pag nagkigunin makusog na paguran. Agad magarmaray na bareta na daiki nadanyaran man sa mga oras na ini. Kaya masasabi niya na ang solamente siya ng naapektaran na main thoroughfare digdi sa syudad ng Tabaco yung itong sa may Bantayan Bridge na linantupan ng tubig Subago. Kapunuan kan malilipot so tulay dumanapig na baha sa may sentro dahil managdalantok sa tubig okay man so sitwasyon tabi Pio kay kan agi ni Auring. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadring Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Si Auring, low pressure na sana po ito. Maray nga nita nag-dissipate, nagluya, low pressure na sana bako ng bagyo. 2 oras nga ni nakalis ka Subago, pinagdeklarar na kan Pag-asa, so final na bulletin. Ayon. So, low pressure na sana yan. Ang mga pag-uran-uranan, daraan ka itong sunakalis na bagyo ining si Auring. Ta hihugot baga so amihan.
sa ang palibot paano kan bagyo dang ining si Auring igwanin mga wiisik ning orang kan bagyo pa ini. So yan po low pressure na sana. Bakong Bisaya so agyan bako ta nakaan, biglang tuminikado naman paitaas, maray nga ita pag-abot digdi sa tuya, maluyaho na. Salamat sa amang Diyos. O ingat sa natabi sa pag-oran, ta sige-sige pa po yan, magtataga-oran-oran pa bako nga ning taga-oran, ta sige pa po an orang kayan, ha? 14 minutos bago mag-alas 5 ang pagkahapon, mabelta ang programa Pakalis kay ni. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman, sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocF Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocF Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, DocF Mixed Capsule, the natural sex enhancer. DocF Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and DocF Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di ka kayanin. Kaya yan, diskartehan natin. Pandesal, gulay, isda. Pabili po ako. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapitan. May tamang lasa at habol sa presyong kayang-kaya.
Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Mag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Sa Miyerkules, 24 de Pebrero, puon alas 8 an aga, sundo alas 5 nin hapon, 9 na oras na daing kuryente po sa San Joaquin, kan Ligaspi, puro ni Ligaspi muna, San Joaquin, Dita, Pawa, Arimbay, Bagong Abre, Bigaa, Buyuan, Matanag, Bunga, Padang, Mabinit. Northern portion kan Ligaspi iyan. 8 a.m. to 5 p.m. Miyerkules, Pebrero 24 kaining taon. Sa Daragan naman tabi, an Matnog, Budabanyadero. Yan, 8 a.m. to 5 p.m. daining kuryente sa mga naon ng bitang taglugar. Kaya, imporma rin naman tabi. So nakadangog kayo ni, imporma rin naman sa indong mga kataning dyan, tanganing makapag-antisipar na kung paano mga gagibohon tada ining kuryente. 8 a.m. to 5 p.m. mga northern party kan Ligaspi, Buda sa Daraga, Matnog in Banyadero. Yan isa may mga sa bulkan mayon. Sige. Sige patabian uran ha, iguanin mga pag-uuran pa, maski low pressure na sa nanganian na bagyong dati, si Auring. Yan. Gabos na typhoon warning signals, dain na po yan. Ibinaba na. Kaya yaon na po kita sa pag-andam na sa naman, sa mga maabot na oras, kainining suuran na guyod pahali na gayud yan sa amihan. So salamat sa amang Diyos ta dahil man kita na gulpikan bagyong yan, pero igo mga binaha bagatabi na lugar. Duman nga ni sa Ozamis, ginirabuhan ako kanahiling ko sa retrato sa Facebook. Gari igo ning biblical resemblance ang nangyari. Tasarong lugar duman sa Ozamis, nagbaha, kulor dugo. Ama kong Diyos, nagirumduman ko. So mga drama ta kay tudig di baga sa DCGB ang pangkamahalan, lalo na panahon ngunyan kan kamahalan baga. Nahiling mo man ito diyon sa Facebook, sa Ozamis, so ang baha sa sarong lugar sa Ozamis, kulor dugo. Nahiling mo ito diyon? Ay, sa Ozamis, sa satuyang Facebook page mismo, may retrato. Bata si mana, Kwaresma bagang ngunyan dyan adi. Nagirumduman mo ito so, duman baga sa mga manlain-lain na sarong porsyon kan Biblia na buminaha nin dugo sa sarong lugar kung sa initong lugar. Pagkatapos iguanan nin mga pestilence, pagsakit, pagtios, taggutom. Naku, ama kong Diyos. Day-day ito na explicar pa kan otoridades. Duman sa Ozamis. Nagkuangani ning samples. So, mga yaon duman na so sa BIFAR yata ito. So nagkuay. Pero bako man. Basta may nagkuang sample hali sa ahin sa di gobyerno. Sarong ahin sa di gobyerno. Tanganing determinaran kung ano itong fenomeno na ito. Narumduman ko pa di June sugar baga sa Biblia, Nauminagi so kasuhapon ko pa ito nahiling June. Hararom na gayudan ko. Nasa DC, igo ng retrato sa tuya sa DCGB News Online. Nako. Ay, ito sana po dahil maning mangyaring maraot. Ilikay kita sa katibaadan man kasatuyang amang Diyos. Marhay na hapon dyan sa nag-arantabay man sa DCGB News Online. O sa kuyang pinsan si Vilain Villaluz. Good afternoon tabi sa imo. Diyan sa Vira Catanduanes. Kay Zeus Anyo Nuevo, marahin hapon. Uy, si Madam Rochelle na Armenia, marahin hapon man tabi. Shirley Ann Fernandez, good afternoon tabi isa sa Indo. Buda kay Shirley Tolosa. Yan, tabi. Mga participants man niya to, viewers na nagpaabot kan sa indang partisipasyon man sa DCGB News Online chat box. Yan, sige ta mamatos-patos na kita tabi, ta inabot na naman kita kan sa tuyang parameter sa pagsurusirbilagan po, digdi sa programang Bicol Target. Sa pangaran iyan, kambilog na fuerza ka News Team and Mega Force Patrol, si Jimmy, si Jomar, si Al, sa kuyang mga compadres,
katuwang si Ans Galero, Renz Luna, si Luens Nabarcena, siyempre sa technical control, si Juna Pulis. And sa Manibela, si Henry Boy Mata. Sa newsroom, pag-araw kayo ni si News Director Edwin Peralta, katabang si News Manager Mardala sa pag-monitor. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, as in amang Diyos, ano bantay. Dunganango ang programa Boses. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf Active Clean. Galing niya ng